الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АллахӀ Дала къобалдойла вай лелош дерг. Вай дуьйцуш дара лакхахь болуш болу хьехамашкахь, АллахӀ Дала Шен лайшна жоп луш хила йолуш йолу меттигаш. ДӀадаханчу хьехамехь вай дийцира. Рузбан дийнахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена чохь жоп луш хила долуш долу, цо дийцина долуш долу сахьт дийцира вай. ШозлагӀа элира вай, фард ламазаш динчул тӀаьхьа, цу тӀаьххье а дина хила долуш долу доӀанна а АллахӀ Дала жоп луш меттиг ю аьлла. КхоалгӀа а дийцира вай, буьйсанна а дина хила долуш долу доӀа. Ӏуьйкъана дина хила долуш долу доӀа. Дукхах болуш болу нах гӀопал хиллачу хенахь, дуьненал а, дуьненал йохуш бевдда хьаьддалел кӀадбелла, эхарт дистина, буьйшина Ӏачу хенахь дукхах болу нах, Делан гергара нах эцу хенахь гӀуьттуш бу. Эцу хенахь гӀиттар бахьана долуш Делан гергарчу нах, Делан гергара нах хилла, эцу хенахь дина хила долуш долу доӀа АллахӀ Дала жоп ца луш дуьтуш дац. ДоьалгӀаниг хӀун ду? بين الأذان والإقامة. Молла кхайкхинчул тӀаьхьа, азан динчул тӀаьхьа, икъамат даллалц, къамат даллалц хила йолуш йолу хенан юкъахь дина хила долуш долу доӀа, иза а шена жоп луш хила йолуш йолу меттиг ю иза. Бакъдолуш, дуккха а Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта вайна йийцина хила йолуш йолу еза меттигаш, еза хенаш гӀопал хуьлу царах. Уьш зе йой вай, Делан Элчано оццул хьахийна йоллушехь, хӀетте а церан лерам ца бо вай. Молла кхойкхучу хенахь хабарш дийцар ца дуьту вай. Молла кхойкхучарна забарш еш, молла кхойкхучунна тӀаьхье олуш ца хуьлу вай. Молла кхойкхучу хенахь маьждиг хьалха кхахьа кор охьа а догӀуьйтий, баккха-баккха бохуш, и эшар а лоькхуьйтуш, Дела реза воцуш хила йолуш йолу. И хьарам эшар а лоькхуьйтуш, дӀабоьлху вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг Ӏаддуьту вай. Ткъа Делан Элчано хӀун боху вайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? И азан дечу хенахь, цунна тӀаьххье, цо аьлларг цунна тӀаьххье ала а олуш, и ваьллачу хенахь цу тӀаьхьа деш хила долуш долу дегӀе дац, и ши ма гӀу бац. И доӀа динарг милла валахь, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамане хир ю цунна, и шафаӀат хир ду цунна. Кхин хӀун оьшу вайна? Эхартахь уггар вайна оьшург ду-кх иза. Кхечу хьадисангахь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة». Азан дина, икъамат далла, эцу юкъахь йолуш йолу хенан юкъахь дина хила долуш долу доӀа, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп ца луш дуьтуш дац. АллахӀ Дала жоп ца луш дуьтуш дац иза. ТӀаккха эцу хьадисангахь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فادعوا», эцу хенахь доӀанаш делаш. Эцу хенахь доӀанаш делаш, боху, цундела и меттиг леха а лоькхуш, и меттиг ларъеш доӀа дан дезаш хьал ду-кх вайн. ПхоьалгӀаниг: «عند نزول الغيث». АллахӀ Делан къинхетам бу вайн ма-хаъале догӀа дар. АллахӀ Делан къинхетам бу иза, хӀунда аьлча эцу догӀанца а, эцу хица а массо а дуьнен чохь долуш долу хӀума лелаш долу дела, хи дацахь цхьа а дахар доцу дела. Ткъа АллахӀ Дала хӀокху догӀа а догӀуш, беркате хила болуш болу махкахь вай кхоьллина, хӀокху махкахь вай хиларна, эцунна кхин тӀе шукур дан деза вай, хӀунда аьлча догӀа догӀу вай, йохъяла езачарна йохло вай, Ӏа тӀеденачарна ло догӀу вайна, массо а агӀора мала хи ду вай, массо а агӀор АллахӀ Дала дика белхаш бина вайна. Эцунна шукур дан, гӀопал хилла дан вай дукхах дерш. АлхьамдулиллахӀ баха деза-кх вай. Вайн догӀа дарний а, вайн ло дарний а, иштта вай дика чохь вай хиларна. ХӀунда аьлча арахь Ӏаьрбашна юкъахь Ӏийнарг валахь, цунна дика хуур ду, шина шарахь догӀа ца догӀуш. Шина шарахь догӀа ца догӀуш, къахьоьгуш, Деле доьхуш. ВаллахӀи, доккха хӀара санна кхин кхоъ-диъ хир долуш долу доккха маьждиг чохь, эцу АллахӀ Деле догӀа доьхуш, берриге боьлхуш, цхьа а велхаза воцуш юкъахь, эццул чӀогӀа Деле догӀанаш доьхуш, хьан Делан гергара нах АллахӀ Деле догӀанаш доьхуш хуьлу. АллахӀ Дала вайн вай ца дехча хьалуш ду и догӀанаш, цундела эцунна шукур дан деза вай. Цуьнан совнаха и догӀа догӀу зама, и муха хан ю аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца вай юьйцуш хила йолчу меттигашкахь билгалъяьккхина зама ю иза. Шен чохь жоп луш хила йолуш зама ю иза. «Синтани ма тураддани», боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шиъ доӀа, шина меттехь дина хила долуш долу доӀа, АллахӀ Дала дукха дезош дац, жоп луш ду цаьршинна. «Ад-дуӀау Ӏиндан-нидаи», хьовсал. Молла кхойкхучу хенахь дина хила долуш долу доӀа ву. Молла кхойкхучу хенахь, молла кхайкхина ваьллачун тӀаьхьа деш хила долуш долу доӀа ду цига лууш дерг. «Ва тахьтал матари», догӀа догӀуш долуш, оцу бугӀахь ахь дина хила долуш долу доӀа ву, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шиъ АллахӀ Дале хьала кхочуш, АллахӀ Дала цуьнан жоп ло. ЯлхолгӀаниг, «Ӏинда шарби маи Замзам». Замзам хи молуш волчу замангахь, вай хьаьжийн цӀа доьлхийла вай, я цигара деана хӀокху молийла вай, Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Мау Замзам лима шуриба лаху». И Замзам хи ахь шен дуьхьа меллачунна, ахь ният дина меллачунна хир ду иза аьлла. Ахь хьайн могушалла йоькъуш, хьайн дуьззина ийман доькъуш, хьо Ӏилмангахь совваккхар доькъуш, хьо Делан Элчан суннатехь совваккхар доькъуш ахь доӀа дахь, тӀаккха цуьнан жоп хир долуш ду хьуна, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Замзам молчу хенахь ахь дина хила долуш долу ният, эццахь ахь дина хила долуш долу доӀа, АллахӀ Дала жоп лур ду хьуна. ВорхӀалгӀа меттиг хӀун ю? Иза дера ю АллахӀ Далла сужуде вахана хила йолуш йолу хан. Оцу АллахӀ Далла уггара хьасталуш хила йолуш йолу хан ю сужуде вахана. И сужуде ваханчу хенахь сихха, и сужуде дӀадовла гӀерта ца деза вай. И сужуде даханчу хенахь мелла чӀогӀа АллахӀ Деле хьестадала деза вай. И сужуде даханчу хенахь мелла цигахь дахдала хьовса деза вай. Цигахь мелла алсам доӀанаш дан хьовса деза вай. ХӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Акърабу ма якунул Ӏабду мин раббихи ва хӀува саджидун, фа аксиру дуӀа». АллахӀ Делан лай, оцу АллахӀ Далла уггар герга хуьлуш хила йолуш йолу зама муьлхарг ю аьлчи, меттиг муьлхарг ю аьлчи, и лай оцу АллахӀ Далла сужуде вахана хила йолуш йолу меттиг, оцу АллахӀ Далла и уггар герга волу меттиг ю боху. И меттехь доӀанаш делашни, фа аксиру, и меттехь доӀанаш алсам делашни боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва амма ссужуд, фаджтахиду фид дуӀаи». Сужуд. Сужуде шаьш эгчу хенахь цигахь доӀанаш дарехь къахьегалашни, доӀанаш дарехь садовлашни, фа къаминун ан юстаджаба лакум. Герга ду шуна, эццехь дина хила долуш долу, аша дина хила долуш долу доӀанна АллахӀ Дала жоп дала. Цундела сужуде ваханчу хенахь, мелла цигахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьехна хила долуш долу доӀанаш Ӏамо деза. Иштта доӀанаш да деза, Деле гечдар дегӀа деза шена, ялсамане егӀа еза. Буьйсанна вижина Ӏаш ву хьо. Самавели-кх хьо. Миччу хенахь волийла хьо. Цхьа гӀовгӀа хезна самаволийла хьо, я вуьшта самаволийла хьо. Эццехь дина хила долуш долу доӀа иза чӀогӀа деза ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, ша буьйсанна самаваьлларг мила валахь. Цо самаваьллачу хенахь аьлча: «Ла илаха иллаллахӀ», шена Ӏибадат хьакъ дерг вац АллахӀ цхьаъ воцург. «ВахьдахӀу ла шарика лахӀ», шеца декъашхо воцуш цхьаъ ву иза. «ЛахӀул мулку», и ву паччахь, массо а хӀуманийн паччахьалла цуьнан ду-кх. «Ва лахӀул хьамду», ша берриге хастам иза АллахӀ бу-кх. «Ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир», массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву-кх. «АлхьамдулиллахӀ», хастам бу АллахӀ Далла. «СубхьаналлахӀ», цӀена ю-кх АллахӀ Дела. «Ва ла илаха иллаллахӀ, валлахӀу акбар». Ша воцург кхин шена Ӏибадат хьакъ дерг вац-кх иза, ша цхьаъ верг ву иза, сийлахь верг ву иза, бохуш, и доӀа динарг милла валахь, цул тӀаьхьа и доӀа дина, «Ва ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ» аьлла, цул тӀаьхьа цо дина хила долуш долу доӀанна Делан Элчано боху, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала жоп лур ма ду цунна. И доӀа дина, и меттехь, цо цу тӀехь шена дезарг дехахь, АллахӀ Дала жоп лур ду цунна боху. Масалан, Ӏуьйра ламазан хьалагӀоттуш ву хьо, оцу хьалагӀоттучу замангахь хьайн будильник хьо самаваьккхинехь, и меттехь и доӀа ахь дахь, эццехь и доӀа Делан Элчано хьахийна хила долуш, и доӀа дина, цул тӀаьхьа хьайна дезарг ахь дехахь, АллахӀ Дала жоп лур долуш меттиг ю иза. Цундела и доӀа Ӏамо деза, дегӀе дац, даимана шена лело деза иза. Цул тӀаьхьа боху вайн Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, и доӀа дина, самаваьллинехь и доӀа дина, шена дегӀа а дегӀна, цул тӀаьхьа ша хьала а гӀеттина, ламаз а эцна, цул тӀаьхьа цо ламаз дахь, АллахӀ Дала дуьззина къобалдийр ду цо дина хила долуш долу ламаз. Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏибадат къобал хир ду аьлла, билггал къобал хир ду аьлла хила йолуш йолу меттигашех цхьа меттиг ю хӀара, буьйсанна эццахь самаваьлла, хӀара доӀа дина, ахь дан ма-деза ламаз ахь къобал хир долуш. Амма вуьшта вай дина хила долуш долу Ӏибадат АллахӀ Деле къобалде бохуш, шен къаьсттина доӀанаш дан дезаш ду вай, хӀунда аьлча и къобал ца хилахь, ша дерриге а галдер долу дела. Ша сиха ламаз ма-диннехь, хьалтаьӀча а ца Ӏаш, охьатаьӀча а ца Ӏаш, цхьа а тем боцуш, лардӀа доьшуш, бисмилла доцуш, ша ламаз дина ма-ваьллина а, шена тӀера даьлла моьтту вайна дукха долчохь. Бусалба стаг муха хила веза, мел леррина цо и ламаз дича а, мел леррина цо и дича а, хӀетте а АллахӀ Деле доӀа деш хила везаш ву иза: «Я АллахӀ Дела, ахь суна тӀедехкина ас кхочушдеш хила долуш долу сан фардаш, ас Ӏибадат деш хила долуш соьга къобалдехьа», бохуш, шен даимана доӀа лело дезаш ду иза балан вай. Амма охьатаьӀчохь соцуш вацахь, рукуӀехь хьалавеанчу хенахь соцуш вацахь, сужудехь тем беш вацахь, шина сужудехь тем беш вацахь, бисмиллахир-рахманир-рахим, алхьамдулиллахи раббил аламин, аррахманир-рахим, ша хуьйцу ца хууш Фатихьа доьшуш валахь, цуьнан ламаз къобал хила чӀогӀа гена ду иза. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. Малики явмиддин. Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин. Ихдинас-сиратал мустакъим. Сиратал лазина анъамта Ӏалайхим, гӀайрил магӀдуби Ӏалайхим валаддаллин. Иштта леррина и Фатихьа ца деш, и Къуръан ду, иза Къуръан чохь уггар деза сурат ду иза, иза Къуръан чохь чӀогӀа даздина сурат ду иза, Къуръан юьххьехь яздина сурат ду иза. И ца деш, цхьанне цхьа а ламаз къобал хир долуш дац, цундела шен озо дезаш, оза а деш, шен дакъа дезаш хила долуш хьарф нийса доккхуш деша дезаш ду и Фатихьа. Цундела Фатихьат нийса деша ца хаьа чӀогӀа дукха ву вайн юкъахь. И Фатихьат къахьега деза, нисвала хьажа веза. ХӀунда аьлча кхана догӀуш къематдийнахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алара: «Ва уггар хьалха хьесап ден дерг хӀун ду?» Дера ду вай деш хила долуш долу ламаз. Нагахь санна и ламаз къобал хилахь, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йисина хила йолуш йолу Ӏамал АллахӀ Дала къобалйийр ю хьоьга. Амма и ламаз къобал ца хилахь, йисина хила йолуш йолу Ӏамал къобалйийр яц хьоьга бохуш хилча, вай цу тӀехь ледарло йойла а дац. Иштта цхьа стаг веллачу хенахь, и вала ма-веллинехь, цунна тӀехь дина хила долуш долу доӀа. И вала ма-веллинехь дина хила долуш долу доӀанна АллахӀ Дала жоп луш ду, хӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн цхьаъ веллачу хенахь вониг ма дийцалашна. Ва хӀун яа динарг бохуш, тийша, кхойкхуш, хьашт доцург ма дийцалашна, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аша эццехь дина хила долуш долу доӀа, эца Делан гергарчу хила долуш долу эца малаикаша амин олуш ду шуна, аша дехча АллахӀ Дала цхьа жоп луш ду шуна аьлла. Цундела аша олийла аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я АллахӀ, гечдехьа», аьлла. «Я АллахӀ Дела, хьан веллачунна гечдехьа, тхуна гечдехьа. Я АллахӀ, хьан веллачун даржехь хӀара айбахь», бохуш, и доӀанаш де аьлла вайга. ИтталгӀа меттиг муьлхарг ю? Иза дера ю бусалба вашас шен бусалба вешина тӀехь дина хила долуш долу, дика хила долуш долу доӀа. Бусалба вашас шен вешина дина хила долуш долу доӀа. Бусалба стага бусалбачу нахана дина хила долуш долу доӀанаш: «Я АллахӀ Дела, бусалбачу нахана гечдехьа. Я АллахӀ Дела, бусалба нах ийманехь нисбехьа. Нагахь санна цхьаъ галъяьлла елахь, я цхьаъ галваьлла валахь, цуьнан сакхталш йийца а ца юьйцуш, уьш WhatsApp чухула дӀаса а ца кхуьйсуш, уьш наоборот къайлах а йина: „Я АллахӀ Дела, нисвехьа иза. Я АллахӀ Дела, хьо везехь, хьайн элча везехь, са а ваккхахь“, – бохуш, иштта вовшах доӀа дар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا». ВаллахӀи, боху Делан Элчано, саллаллаху, тӀечӀагӀдеш боху цо, шу ялсаманен чу гӀур ма дац, нагахь санна шу ийман диллина мел доцу. Шу ийман диллина дацахь, шу ялсаман чу гӀур дац шуна, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шу ийман диллина дац шуна, нагахь санна шу вовшех дукха дезаш дацахь. Вовшех дукха дезар хӀун ду вай, бусалба вежарий, вай даимана дуьйцуш ду иза. Вовшех бакъаш ларбар, вовшех сий лардар, вовшех гӀийбаташ ца дар. Амма, валлахӀи, нислуш дац вай тӀехь. ГӀийбаташ ду вайн юккъехь чӀогӀа дӀадуьгӀуш. Нехан сакхталш ю вай юьйцуш. Нахана хьан мичара хӀун яьлла, хьенан хӀун ду, хьан хӀун лелийна, нийса хӀума дийцар боцург цхьа а хӀума дац. Оццул дӀабаьхча, Дала боху шуьга, Делан Элчано боху шуьга бахар, оцу балха юхадовлуш дац. ВаллахӀи, и цхьа къа тоьуш ма ду вайна. И хӀун ду хаьий шуна вай гӀийбат дар, бусалба вежарий? Имам ГӀазалис, Дала къинхетам бойла цунах, Делан гергара стаг ву-кх иза. Цо аьлла-кх, и гӀийбат деш хила волуш волу стаг, Цуьнан дог боьха хилар бахьана долуша, цуьнан дег чуьра хьалайуьйлуш хила йоьшуш йолу боьхалла ю иза аьлла-кх. И цхьа хӀума тоьуш дара и гӀийбат хьаддитар. Хьан дег чуьра хьалайуьйлуш боьхалла ю-кх иза. Ахьа нагахь санна нехан сакхт долуш хьо юьйш валахь, нахана хьо луьйш хьо валахь. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха хьадисашкахь и мегаш ца хилар. Дуккха хьадисашкахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь а велла хила волуш волу стаг жижиг дарах тардина оьцул а доккха ирча сурт хӀоттийна ду и гӀийбат а, и нисдаллалц, иза маттанаш вай нисбаллалц вай ийманаш цӀанлур дац шуна, хӀунда аьлча а и мотт а, и хьан дог я бехдеш ду хьуна, бу хьуна, я и мотт а хьан дог цӀандеш бу хьуна. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела ахь хьехаварца, ла илаха иллаллахӀ ахь бахарца, астагӀфируллахӀ, я АллахӀ, ас гечдар доьху хьоьга бахарца цӀанлуш ду хьан дог. Амма ахь гӀийбат мел до, ахь галдаьлларг мел дуьйцу, ахь ирча дош мел олу, бехлуш ду хьан дог. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа, чӀогӀа кхетамехь долуш хаза масал далийна вайна. Цо боху шен хьадисангахь: бусалба стага, цо цхьа къа латийначу хенахь, Ӏаьржа тӀадам бужу эцу дега тӀе. Цул тӀаьхьа юха къа латийча, юха Ӏаьржа тӀадам бужу. Иштта дуккха къинош летош, эцу даган гонахьа пардо лацало, и пардо лаца деллачул тӀаьхьа, мел чӀогӀа хьехам бичи а, мел чӀогӀа дийцчи а, мел чӀогӀа баьхчи а, и хьехам а эцу пардон дехьа а даьлла, эцу даг чу баха. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хилларг ду иза. Вайна хилларг ду иза. ВаллахӀи, биллахӀи, вай дегнаш бехделла дела, вай меттана дола ца дина дела, вайна хилла ду и пардо. Делахь и дӀадаккха дан деза вай. Юха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу хьадисангахь дарба дийцина-кх вай. Эцу тӀехь хьаэца деза вай и дарба. Цул тӀаьхьа аша дика Ӏамал йича, аша тобанаш дича, аша ла илаха иллаллахӀ баьхча, аша астагӀфируллахӀ баьхча, аша сагӀа делча, кхидерг дича, бусалба стеган дог хьаьжча, аша дика белхаш массаза бо, эцу тӀе кӀай тӀадам бужуш, эцу тӀе кӀай тӀадам бужуш, и дог цӀанло шуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дегнаш цӀанделлачул тӀаьхьа бен, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бахар-бахара, иза эцу даго тӀелоцуш дац, вайна хилларг иза ду. Мел хьехамаш бина вай, я бусалба вежарий? Мел хьехамаш бина вай? Делан гергарчех сифаташ дуьйцуш, кхидерг дуьйцуш, мел дукха дийцина вай? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга дина хила долуш, шен уммате дина хила долуш дан весеташ, дерг хьадийцина девллий те вай аьлла, массо а дийцина девлла вай. Маьждигаш даьсса ду вай. Цо хӀун гойту? Вай хьехам хьаоьцуш ца хилар гойту. Вай Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь а вайна тӀехь тешалла дийр долуш ду шуна. Я АллахӀ Дела, ас сайн умматана дӀакхачийра-кх. Шуна тӀехь тешалла, шуна хьалха хьехамаш бинчара дийр ду шуна, я АллахӀ Дела, оха царна дӀакхачийра. Оха дӀа мел хӀоьттина шуна хьалха хьехам мел бина долуш ду. Кхана долчу къематдийнахь цо шуна тӀехь тешалла дийр долуш ду шуна. Аса а дийр ду шуна, Дала мукъалахь. ХӀунда? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиге дуьйла вайга бохуш хилча, Ӏуьйранна истина дозалла дуьйцуш хилча, пхьуьйранна дозалла дуьйцуш хилча, селхана дийнахь цхьа а вац, шиъ, кхоъ бен. Томара а вац, дийнахь цхьа а вац, даьсса ду вай маьждигаш. Ӏуьйранна цхьа могӀа бен ба бац, пхьуьйранна ши могӀа бен ба бац. Вай ладоьгӀуш Ӏаш ду кху меттехь. АллахӀ Дала нисдойла вай, АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла кхунна. Амма валлахӀи, биллахӀи, ийманаш гӀийла дуй те аьлча, ийманаш чӀогӀа гӀийла ду шуна вай. Иштта шен бусалба вешин доӀа дар. Шен бусалба вешин доӀа маца дийр ду? Бусалба вашас дера дийр ду а. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Делан дуьхьа вежаралла лелийна хила болуш болчу нахана кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала царна ден долуш долу совгӀаташ. Эцна ойла а йина, эттӀехь нисвала гӀоьттина, эттӀехь сутара хила волуш волчунна. Цуьнан совгӀат Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь и мах тӀебалийначу хенахь, цхьа нах гонашка а эгна кхерабеллачу хенахь, бӀаьрзбеллачу хенахь, цхьа нах хир бу, ворхӀ кепара Ӏибадат дина хила болуш болу нах, АллахӀ Делан Ӏарш хьуьнах кӀелахь хир бу уьш. Кхерам боцучу бархӀ хир бу уьш. Царах вагарвинчарах ву АллахӀ Делан дуьхьа вовшех дукха беза хила болуш болу нах. Цундела АллахӀ Делан дуьхьа вовшех дукха деза деза вай. ВаллахӀи, вай АллахӀ Делан дуьхьа вовшех дукха дезаш далахьара, шена доггах дукха везаш хила волуш волу стагана тӀехь гӀо ма эр дуй цхьаммо. Цундела эттӀехь нисдала хьовса деза вай. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шен хьадисангахь боху, цхьа а бусалба стаг ма вац хьуна, я бусалба зуда хуьлийла, бен яц, даимана юкъайогӀуш ю иза. Шен бусалба вешин цо доӀа дийр ма дац хьуна, цуьнан букъаш тӀехьахула, оцу малайкаша аьлла а бен, ахь цуьнан дина хила долуш долу доӀа хьуна а хуьлийла аьлла. Ткъа малайкаш моццул деза ду, АллахӀ Дала моццул уьш дукха дезаш ду, вай уьш дийцар ду. Цара дина хила долуш долу доӀана АллахӀ Дала жоп луш ду. Цундела ахь хьайн бусалба вешин дина хила долуш долу доӀа, иза хьуна хьайна хуьлуш ду-кх. ГӀо элина ахь, юха оцу малайкаша хьайна хилийла хьуна иза эр долуш ду. Цундела шен бусалба вешина диканца доӀа дар иза чӀогӀа деза ду. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна а бусалбачу нахана доӀа деш хилла: «اللهم نج المستضعفين من المؤمنين», шаьш гӀорасиза хила болуш болу, ийман дина хила болуш болу нах хьалха багӀахь, царна паргӀато е ахь бохуш, иштта доӀа деш хилла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай хила деза вовшах, иштта доӀанаш деш хила деза вай. И тӀеман бала шайна тӀе а егна хила болуш болу, хӀара бусалба пачхьалкхашкахь болуш болу нахана царна а, царна тӀера и бала, сингаттам дӀаайба бохуш, уьш кӀелхьарбаха бохуш, царна доӀанаш дан деза вай нагахь санна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ларх вай дӀадоьлхуш делахь, нагахь санна вай бусалба а делахь. Бусалба воцчунна, бусалба нах лечу хенахь и, бусалба нах бойучу хенахь, церан сий дойучу хенахь, шек дӀа ца волуш верг и бусалба воцчунна. Бусалба стаг муха хила везаш ву? Хьанехехь, хӀун динчу меттехь бусалба зудчун сий дайна аьлчи, ша волччохь воьлхуш хила везаш ву-кх, хӀунда аьлчи цуьнан сий и долу дела. А вай хӀун деш ду? Вай бусалбачу нехан сакхталш уьш яржош ду-кх. WhatsApp чохь цхьана ледарло ма яьллинехь, иза гӀарр олу яржо, хӀо махка массанхьа чекхйоккху вай, оцо хӀун гойту? Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларх муххале а доьлхуш дац вай, чӀогӀа галдевлла, кхечу агӀор доьлхуш хила гойту вай. Цунна хаа деза ша язош хила йолуш йолу хӀума, ша дӀайоуьйтуш хила йолуш йолу хӀума, ткъа меттехь долуш долчо дӀаязош хилар. Цуьнан агӀон тӀехь долуш долчу малайкаша дӀаязош хиларий, цхьа а хӀума къайладер долуш дац хьуна, ахь мел дина хила долуш долу хӀума, кхана долчу къематдийнахь хьан тептар хьоьга хьа а кховдийна, хьайга хьан доьшуьйтур долуш ду. Цундела эцна ойла еза. «ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد». Цхьа ма лайно, цхьа а дош эр ма дац хьуна, цо аьлларг дӀаязош кийча цунна тӀехӀоьттина Ӏаш долуш маликаш долуш бен. Цундела бусалба стаг муха хила везаш ву? Шен бусалба веши, шен бусалба йиши, нагахь санна цуьнга цхьа ледарло яьллехь, и мелла чӀогӀа къайлаяккха гӀерташ, и къайлаяккха гӀерташ, и нахала ца ялийта гӀерташ хила везаш ву иза. Делан неӀалт хилла цунна, боьха хӀума боху цунна, доӀа ца деш, я АллахӀ, Дела, нисве ахь иза, нисъе ахь бохуш, цунна доӀа деш хила везаш ву бусалба стаг. Иштта 11-гӀа меттиг, АллахӀ Дала жоп луш ду, АллахӀ Дела дукха хьехош хила болуш болчу нахана. «ثلاثة لا يرد دعاؤهم», цхьа кхоъ ву аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара дина хила долуш долу доӀа АллахӀ Дала жоп ца луш дуьтуш дац. Царах багарбинчарах бу: «الذاكرون الله كثيرا». АллахӀ Дела дукха хьехош берш бу. Цундела АллахӀ Дела дукха хьехош верг, даиманна «астагъфируллах, ла илаха иллаллах» боху зикраш деш верг, иза АллахӀ Далла чӀогӀа дукха везаш ву иза. Цо дина хила долуш долу доӀа АллахӀ Дала жоп луш ду. Цундела царах хила хьовса деза вай, даиманна Дела хьехо веза вай. Эцна тӀехь ледарло еш ду вай. Тезета охьахевшинчарна 50 шарна бевлла хила болуш болу, къанбелла хила болуш болу нах цхьана дегахь наггаберг воцург карахь сурхьа ца хуьлу. Ша берриге а дуьненан хӀумаш дуьйцуш, нехан сакхталш юьйцуш Ӏаш хуьлу вай, тезетахь и деш ду вай. Кхидеш цхьа а дика хӀума дац вай, хӀаллакьхир долуш ду вай. Цундела АллахӀ Дела хьехо веза, шегахь шочка лело еза, я суьлхьа лело деза. Нисдала хьовса деза вай, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. Бусалба долуш кхалхар дойла вайна, ялсаман оланах дойла вай.